But that's literally all I know. I don't even know what it was about. I don't even know. So I think it's... Okay, sorry JP, mae gen I album I remixio. Dyma fe, dyma'r album. Beth yw enw'r album? Anwyl a Dofwn. 2015. Does dim pop yn y radio da fi ar y bryd I remixio hwnna. A allai ddim remixio tan yn fy mola oherwydd mae o wedi gorgynhyrchu. Felly, ffwrdd â ni. Track 1. Lle mae'r peth? Lle mae wedi mynd? Allai ddim wneud e heb dyma fe tu ôl I fi. Allai'n gweld fy hynna. Hold on. Oce, mae Mrs P wedi mynd I dorri gwallt. Ni'n mynd I ddathlu. Anwyl a Dofwn. Lle mae e? Fan hyn. So mae eisiau cyflwyniad I hwn yn does. Oes, cos mae'n dechrau'n syth. Hold on, up a days, up a days. Sewch ar wynfan, blwyddwch yn y blwch. Does dim angen cyfdawdi a phoeni. Cerddwch at y nod, chrywch yr egwyddor. Nad yn ôl iaith, dan y lamwad a ioni.
gyflwyno gyda a byddwch nhw cariad yn iawn sydd byddwch nhw sefwch ar yr unfan sydd rydwch o'ch hamgylch does dim angen anobeithio ac oeri sefwch at y rhaid sy'n cyflwyno cyhyddo a byddwch nhw a chariad union sy'n rhagori